Aku harap kalian menyukai apa yang saya share dengan kalian di channel YouTube ini. Dan jangan lupa kalau kalian menyukai video-video saya, silakan subscribe. C'est pas difficile, mais la première fois, j'avais peur. Yeah, très bien. Sekali. Di bawah ini adalah untuk mereka yang punya level sangat hebat skinya. Ini jalur hitam. You guys see my shadow, right? Hari pertama saya setelah Senin ya, saat saljunya belum ada turun dan mengeras, saya jatuh. Yo guys, hari ini adalah hari terakhir di mana saya berski di Saint-Pierre-de-Sartres. Seperti yang kalian lihat, telesiasnya sedang berhenti guys. Mungkin ada sesuatu yang terjadi di bawah atau di atas sana. Saya perlihatkan kepada kalian suasana atau pemandangan di sekitar Saint-Pierre-de-Sartres. Saya di tengah perjalanan menuju ke Les Ezards. Di atas adalah Sia. Oke. Keren kan? Oh. Lumayan capek, tapi sangat menyenangkan, sangat menyehatkan juga. Seperti yang kalian lihat, tidak banyak yang antri di Telesias ini, jadi oke aja. Yo guys! Hari ini adalah hari terakhir di mana saya berski di Saint-Pierre-de-Sartres dan saya akan berbagi dengan kalian bagaimana berski dengan aman dan melewati jalur yang merah. Ya, jalur yang biru terlalu mudah bagi saya meskipun saya pemula dan kalian akan tahu. Sebentar lagi saya akan turun bersama teman-teman dan nikmati ski saya. Oke? Okay? See you soon. Saatnya saya turun lagi dan naik Telesias untuk menuju ke puncak Lasia, kemudian turun lagi pakai rute yang merah ini. Wow, cool. Wow. En fait, je cherche mes amis. Ils sont où? Hey, kita naik Telesias. Ouais. Attention, ouais. C'est bien. Ça y est, ya guys, seperti yang kalian lihat dari Telesias, tempat resort ski di Saint-Pierre-de-Sartres, di depan kalian yang saya okay, sebentar ada apa namanya tiang Telesias. Nah, ada orang yang berski itu hari pertama saya setelah Senin ya, saat saljunya belum ada turun dan mengeras, saya jatuh di situ dari atas itu sampai bawah 100 meteran ke bawah meluncur tanpa sarung tangan dan wah sakit sekali, tapi itu pertama kali dan the rest of the day saya bisa manage tidak jatuh lagi. Itu jalur merah ya, sangat sulit sekali. Oke, okay. Wow, asik kan guys. Wah. Asik. Ya. Kadang-kadang kita melihat guys, telesiasnya berhenti seperti ini, ralenti, apa namanya, dipelankan. Itu biasanya ada yang jatuh di atas sana di Sia atau ada yang ya mengalami masalah, jadi dipelankan.
Delicious-nya. Wow, ini yang saya perlihatkan sebentar. Ya, betul sekali. Di bawah ini adalah untuk mereka yang punya level sangat hebat skinya. Ini jalur hitam. Le piste noire, c'est très difficile pour moi en ce moment parce que beaucoup de boost de cela. Et du coup, il faut matricer le ski. Comment faire tout ski très bien. Et là, mais c'est tellement, c'est pas pour moi. Bon, mon niveau, c'est encore rouge. Bon. Yeah, très bien. Hello everybody. Wow, ok. J'ai loupé. Nah, dari tempat yang kalian lihat, you guys can see from this video in front of you guys. That's the place where I got down. Je descends par là. C'est pas difficile, mais la première fois, j'avais peur. J'avais peur de tomber, mais ouais, j'ai appris quelque chose. Aujourd'hui aussi, j'ai appris quelque chose de Jean-Philippe. Comment faire avec le bâton pour faire le virage. Ouais. Ça donne, comment on dit, la vitesse quand même. Ouais. C'est très bien. Kalian lihat di sana, Deliciousnya lagi berhenti, guys. Jadi saya tunjukkan pemandangan di sebelah sana, sebelah kanan. Gunungnya penuh dengan salju. La montagne, le plein de la neige. Là-bas, est-ce que tu vas voir? Non? Ouais. Alors, ça bouge maintenant. Et bientôt, on va arriver à la station de Sia. Du coup, on doit descendre. On va aller à Combe de Louvre. La Sia, ah, bah oui, c'est bien, la Sia. Ah, plein de gens. Le javonais, c'est écrit J-A-V-O-2-M-A-I-S. Ah, yes. A-2-M-A-I-S. Ouais. Javonais. J-A-V-A-N-A-I-S. Ouais. Alors c'est difficile même, ouais, ça doit être entre, mais ouais, ok. Ouais, on va arriver bientôt. Du coup, ouais. C'est pas très pratique, mais j'essaie. Ready! Woo! C'est bien! Wow! Plein de gens! Oh mon Dieu! Plein de gens! Vas-y, vas-y! Siap menuruni jalur merah untuk ski ini. Itu yang kalian lihat. Ya. Nah, di sini sangat sulit sekali dan saya harus berhati-hati. So you guys probably cannot hear my voice while I'm going down. So we'll see. Yeah, hopefully everything's gonna be fine.
right? Ouais, c'est un peu tellement dur ça. Tu vois? Alors. You guys see my shadow, right? Biasa ada anak jatuh. Capek? Keren kan guys? Memang liburan ski sangat menyenangkan dan hari ini adalah hari terakhir sebelum balik ke Swiss. Beraktivitas seperti biasanya lagi. Kuharap kalian menyukai apa yang saya share dengan kalian di channel YouTube ini. Dan jangan lupa kalau kalian menyukai video-video saya, silakan subscribe. So you guys, if you find my videos are very interesting, please don't forget to subscribe my channel. Yeah. Comments if you have any, and of course you feel free to share my videos with your friends. Right.